Ya tabi bala peninga semua selamat betemu baru kitai au bensera nyidi tiga tu ti udah iya manggai ba tusun ti keempat. Au asai iya udah kelalu lama ga aku tu tadi dah peninga nadai datai nampung ke kitai ensera nyidi tiga tu sigi berasai enda nyamai ga aku ke ngelama tu udah lebuh ngenang ke bala kita ti nyau nguman ti ke aku lama baka tu. Au nadai jaku bukai ti ulih ditelah aku ditu ngagai bala kita ti rindu ke ensera nyidi tiga tu. Peninga da kelimpah ari aku nya tadi minta ampun mama amat meh au laban lalu nadai ulih limpang ke kita. Lalu pia mega meri besai terima kasih ngagai bala ti agi iya nya tadi nitih ke ensera nyidi tu datai ke diatu nya sigi semampai dikemegah ke aku belari. Nya alai enda ibuh lama endar kitai ba pun ditu da peninga ngambika aku nya tadi tau lalu berengkah meh nusi nampung sera nyadi tiga tu ba tusun ke empat ke sekali tu. Oh iya nya ti udah dileka ka aku empai lama dah ba senentang penatai siku orang lelaki ti enda temu hari ni penatai ne ke ngasuh Dana seduai Bayang tu tadi bejalai nuju sepiak sigi munggu. Ari endur seduai nya tadi ke ngenduh ba bandir ba dia da malam nya. Laban ke enu ke napat siti pun kayu ke bechura mansau kira iya bisi mesai tebu dah batang tebu kita nya ba endur nya. Au ninga munyi nya dia dah Dana tu tadi telalu mai Bayang mupuk ga maya nya. Taja pan seduai nya tadi nentu nyengala iya iga ne ngelala orang laki nya tadi. Aram tuah ngiga pun kayu ti ku orang nya tadi. Pia da ku Dana nya tadi. Nyadi Dana seduai Bayang tadi pan bejalai nujah kampung babas nya dia lalu mereka bukit meh siti. Ba penurun jalai ke tengah seduai dua nya tadi dah. Dia da seduai iya bisi mega tepeda ke pun rian siti. Ke umbas iya peninggi da peninga ke tumbuh ba nanga sungai nya. Nyadi dan rian nya kenu ku ari sepiak-sepiak bejantir ba tengan. Lalu ba dan ke bejantir nya tadi tumbuh baru ga pun rian mit siti ke bebuah ngegelik sigi aja. Nyadi kenu ku buah nya tadi kuning lilin. Gaya ayas dipeda seduai iya. Pia mega bau iya endang chukup iya mansik mansa lubang idung taja pan buah nya tadi lelegit da tumbuh ba puchuk nya din. Nyadi sungai ti deka ditengah seduai nya lagi pan mansa ensuruk pun rian nya tadi ga. Lain endar pun rian nya tadi tak bejantir tan. Pia da ku Bayang tadi madah ngagai Dana. Au nya meh ka. Bedau kala umur tu udah meda purian baka nya. Pia da ku Dana ga nyaut. Eh kira ka purian nya ram tua mupuk ngiga kayu ku orang nya tadi. Pia da ku Dana ga mai Bayang nya mupuk bejalai baru. Au nyadi Bayang pa nyu nitih ke Dana entudi ari belakang iya. Sungai nya tadi dah ke di tengah seduai tadi. Enda ga bangat besai iga dipeda da peninga. Kira ke ulih perejuk seduai iya meh ngelawa ke tebing seberai kin. Lalu ba nanga sungai nya tadi bisi lubok siti beungkap ke batu. Au nyadi seduai tu tadi dah nyu niki nengah tebing ga laban ke deka ngelaung lubok nya. Nya meh kenu ku benung seduai tadi nyu tanjun tanjun niti tebing nya enda meka mukai dia. Bisi nyawa orang nyapa seduai meninga. Balat ga kita orang bujang dikelaung ke seduai aja pandai kami. Ngetu dulu meh wai orang laki belelak dulu seraya ke berandau betunga mua enggau kami. Pia ku munyi nyawa rindu enggau nyapa seduai iya. Nya meh tudah dana seduai bayang tadi nyu geginau diri ngiga tubuh orang ke bempu nyawa ti baru udah nyapa seduai nya tadi. Wah mis endur disengkining ka panjai rekung tudah ke nyengau kiba kanan merening. Anang ke tubuh orang da peninga. Senaya gunggu pen nadai meh dipeda ngerimbas pansa mata seduai iya. Sapa nya tadi aka? Tak berasai endar pening tu ninga nyawa orang nyapa tua. Ku Dana nanya. Enda nemu meh adik. Nadai meda orang ga aku kelimpah ari tua aja ke ditu. Pia ku Bayang nyaut. Ngadang aja meh ka, ku Dana udah nya lalu nyintak langgai tinggang iya. Mangah endar orang laki tu bai betunga lalu besintak ke duku. Enda tau bai betundi kita pia wai. Pia ku nyawa nya tadi ida peninga bejaku baru enggau seduai. Nya kati ku enda deh. Kita ga nadai dipeda mua enda tampak diperening mata. Uji mantai kediri dulu kita ba mua kami duai. Ami nyamai kitai betunga duduk berimbai. Pia ku timba dana. Ka reringat ga tudah tuai maya nya. Peda enda lama udah nya. Tak begelumbang begelenggang ai lubok nya. Bebuli pen lalu nyadi bepusin naka pemalat. Nya meh kenu amuh apat kayu enggau daun mati sebelah nya tadi enda ambis tenggelam kena sintak ai ke bebuli nya tadi dep ninga. Au nyereta nya tadi dah peda tak pansut langkau siti ari dalam lubok nya. Nyadi kenu ku gamal langkau pendiau nya tadi dah pendiau langkau nya bedinding ke kulit tekalung lalu beatap ke buluh betung. Nyadi tulang perabung nya kenu ku dilagu ukir ba sudok. Ukir nya tadi ukir nabau melit malik nekadah langit. Nyadi mata nabau ba ukir nya tadi da peninga dilekat ke ngena batu delima mansau cina ne nyilau ke mata. Peda ada lelenggi kenu ku rindu dudok mipi. Kaki betipan ba atas tanju ke dianchau ngena tikai anyam bemban dedugau dia aduh iku rindu tadi ne. Duduk likun tadi bekena ke ngepan badas ne memelan. Oh nya mulut seduai nya chechirak mansau. Mua nya tadi dilinsu tampak bebendang baka tarang bulan pernama. Nya meh napa pesap mata orang bujang lebuh besabung perening. Mata bepalik mua seput meh nya seduai iya pen asai ke enggai nyadi disintak senda lekat ba karung dada. Lalu ai niki kitu dulu ngetu enda lama pama meh pia ku siku ari orang indu nya tadi dah bejaku seraya ke ngepai seduai iya. Nyadi dana seduai bayang tadi nyulu uhh nyimpan duku seduai iya pulai baru ngagai sarung. Udah nya baru seduai lalu belubah mansang nuju langkau nya tadi. Anan angi anan rawan meh seduai wai. Langkau kami nadai penti nadai pemali nadai ditan kami utai ti tau ngasuh nyawa lesi. Nadai diipa ka kami enggau sunti ke ngasuh nyawa bepadi. Niki wai duduk betunga ditu kitai. Ku siku da ke bejaku ngelaluka seduai. Au pengudah nya seduai pan lalu nudukka diri ba dia. Dia siku ari orang indu nya tadi lalu angkat tama ke bilik. Peda pasut baru ga iya nya tadi dah mai changkir pirak siti enggau janging pirak dua iti. Engkah iya ba talam mas siti. Nya tu ai beram bisa enggai kami indu dara. Pia ku orang indu nya bejaku sambil au iya nya tadi nuang ke ai tuak ngagai janging lalu diberi ngagai dana seduai bayang siti siku. Irup wai minta ampun ti nyema enda nyamai pia ku orang indu lelinsum enda bejaku meh seduai iya. Enda deh meh jaku dia seduai bela ngambi ungkup diri empu ai tuak nya pen lalu diseradak. Dinga gegurung munyi panjur wong numbuk nerajang. Nyu ke kalik tukang garam orang bujang ne nelan ai beram ke digaga indu dara. Asai ke gika peda udah abis ke. Munyi ke salah tanya ngagai seduai wai uhh minta ampun nyema jaku aku tu bisi empelah. Nya sapa seduai dah hari ni penatai ke kini tunga kuing. Pejalai seduai tu dah wai. Ku orang indu nanya dana seduai bayang tadi. Au nyadi dana udah nya ngatur penuduk diri dulu sebedau iya ke nyaut tanya orang indu nya tadi. Kami duai tu datai ari menua Danau Emperaja. Aku tu benama Dana, tu aka aku benama Bayang. Kami duai tu belelang nuju menua Tiang Andau Rawan kin laban ke deka ngambi tipang rachun tenung bulan. Dikena merubat aya aku empu, Tuai Rumah Jingan ke udah kena laban ipuh rachun nya. Pia ku Dana tadi nyaut indu nya. Ninga saut Dana munyi nya, ngenung orang indu beperening pangan diri seduai iya. Ooh jauh ukai bula jauh menua nya wai. Iya ga bejalai kin ukai muntang-muntang munyi ko sebut jaku. Pia ku rindu nya nimar dana. Seduai tu sapa da wai diau kediri-diri ba ba kampung puang tu nadai dipeda peraka abis singkang orang. Kati seduai aja ngibun langkau tu? Ku Bayang nyu nanya udah nya dah. Peda tuchum dulu da orang indu ninga tanya Bayang nya tadi. Au nya baru siku ari seduai iya nya tadi nyaut udah nya. Kami duai tu diri menyadi wai. Aku benama Nun Sinjan tuai ke kami dua menyadi. Iya tu benama Nun Suna. Kami duai tu nang asal orang menua tu wai. Apai kami duai benama Rumpang bejuluk Bujang Belang Pinggang ke tuai menua Lino Remang. Pia da ku rindu nya madah kediri. Oh ninga saut nun Sinjan nya tadi dah dia dana sudah bayang penyemalik mua pangan diri udah nya. Baka ke diajar antu meh kitai empat ke betemu tu. Pia da ku dana nimar. Kami duai kitu pen laban sigi deka mantu kita menua tu nitihka padah ini panyai. Ku dana nampung jaku iya baru. Oh dia da bayang pen lalu nusi. Ngagai endun Sinjan seduai endun Suna bekenang ke siku orang ti ngasuh seduai ngiga pun kayu mansau ke bulih iya mesai ba Tebu lebuh seduai ke datai ba jalai penama nuju menua Lindung Rembang kia. Kada enda apai ku seduai dua tu dah ka. Pia da ku endun Suna tu bejaku enggau endun Sinjan. Kati seduai nemu dini endur pun kayu nya tu ai. Pia ko Bayang nanya seduai dua menyadi nya. Enda jauh ari lubok tu meh pun kayu ku seduai nya tuai. Bisi lubok siti da ba ulu nya dia ke disebut kami menua tu ngena nama Lubok Batu Betambit. Dia alai pun kayu ke digiga seduai nya. Tang meh pun kayu nya bisi utai nyaga iya alai nadai bisi orang udah mujur mantun lalu mepat pun kayu nya. Ku Nun Sinjan bejaku nyaut Bayang. Nama utai ke nyaga pun kayu nya deh wai? Ku Dana ga nanya. Bujang mungkuk wai, bunsu baya Puntul Iku. Nya siku ari manuk sabung Remaung Langit ke diasuh iya nyaga pun kayu nya. Ukai nadai orang ke udah nguji dah. Tang siku pen nadai meh kala mujur laban sida ambis parai nengali lemai dibunuh bujang bungkuk nya. Ku Nun Suna nyaut. Ngenung dana seduai bayang ninga saut Nun Suna nya tadi ne. Enti seduai kin manah seduai nengah jalai ari bukit seberai tu ai. Nyamai alai seduai nimpai menalan bujang bungkuk ari tuchung bukit nya. Pia ku Nun Sinjan madah ngagai seduai iya. Au meh wai, nitih ke jaku seduai meh kami duai aka tu. Seduai ke lebih agi nemu kuing tuju menua diri. Pia ku Dana nyaut. Maram tu adeh mupuk diatu. Udah temu dini menalan bujang bungkuk nya nyamai tua ngatur diri din legi. Pia ku Bayang bejaku. Au pia meh aka aram meh. Pia ku Dana nyaut aka iya Bayang tadi. Au nya alai seduai pen lalu angkat ari penuduk diri empu ne. Bah mupuk dulu kami duai wai nyema umur tu panjai ila betemu baru ga kitai pia da ku Dana madah kediri deka mupuk. Bujang bungkuk nya wai enda ulih dibunuh pia aja wai Dana. Iya enda parai ngapa enti kaki iya agi ba dalam ai. Bujang bungkuk nya semina ulih dibunuh enti kaki iya berindik ba tanah. Dia kebar iya enda ngasi agi enti iya udah ngindik tanah. Ku Endun Sinjan tadi bejaku mekat seduai dua nya. Emm au meh wai, au ingat aku pesan nuan nya. Mupuk dulu kami duai. Pia da ku Dana au bejaku. Au udah ke bejaku tadi dia da seduai Dana enggau Bayang tadi pun terlalu merejung. Peda dep terengkah ba tanah seberai nya din. Datai ba tanah seberai dia, Dana seduai Bayang pen lalu ngepai ke jari ngagai endun Sinjan seduai endun Suna dah sebedau seduai mupuk nanjak bukit munyi ke dipadah ke endun Sinjan tadi. Nya alai kitai ditu dep ninga nyau ngenang ga ba lubok batu betambit nya tadi neh. Au nyadi kenu kuai lubok nya tak chelum penapat. Rangkah tulang mensia au ke bedia tadi nang betegaring aja dah sebelah tisi kerangan ba lubok. Nyadi ba tengah-tengah lubok nya neh tuchung tanah siti alai endur kayu ke bechurak mansau tumbuh gegelik ba lebuh lubok nya. Au ba tebing siti dia bisi siku orang lelaki ke kering nya gamal benung duduk nyandih nya tadi sambil ke ngansah duku ilang iya. Tang meh pending iya ke lansik nya tadi au ngi iya nya tang benung bisi tedinga ke renyet kaki anak mensia benung mansang nuju menalan iya kia. Rejat kaki dua iku anak mensia pama diri ka seduai dua tu neh. Tang nadai ngawa mayuh orang ke ngumbai diri pama udah nguji ke nasit diri bepadan ngelaban aku siku pan nadai pulai ke idup. Kitu meh seduai. Aku nganti penatai seduai. Pia da ku orang laki siku nya bejaku kediri beranau nengali nyandih ba tisi batu besai siti ba dia nya tadi. Jari kanan iya megai ilang ke nyau begerinjing aja mata ne enda nyalah baka mata puting keraji. Udah nya dia iya angkat ari penuduk iya lalu bejalai nuju ai lubok. Sereta da kaki iya nya tadi tak betegu enggau ai lubok nya enda peninga. Peda kenu tubuh iya nya tadi pan lalu ada bebali. Kulit iya nya tadi bebali nyadi kasar au sereta tebal. Iku iya pan lalu tumbuh tang meh nya tadi setengah puntul meh kira tadi peninga enda kujung enda apus da iku iya tadi. Nyadi belakang iya bisi bungkuk deh peda. Udah nya tadi iya pan lalu nyelam ai lubok ke chelum nya lalu nadai peda ayas agi. Au iya nya meh ke ngibun au pengibun lubok uhh batu betambit nya siku ari manok sabong remaung langit ke benama Bujang Bungkuk Bunsu Baya Belang Belakang. Au nya pulai baru ga ngagai seduai dua menyadi nya tadi ne. Bejalai dah seduai iya ngulu sungai mit munyi ke dipadah ke Endun Sinjan seduai Endun Suna. Bedarat nebing sungai nya nunjan kerangan batu lichau. Nanya tebing lalu melunggah sepiak alai seduai nya tadi tepantup ba lubok siti. Au ai lubok nya amat tak chelum penapat. Iya ga bau lang. Au rangka tulang mensia nengka pemayuh ngelingi tebing lubok nya. Tuntun punggung kenu ku peninggi dunjung iya. Haa pelaba aku tu meh lubok ti dipadah wai dua iku nya tadi daka, ku Dana bejaku enggau Bayang. Au iya meh tu adi nyin pun kayu mansau nya, ku Bayang bejaku seraya ke nunjuk ke ngagai pun kayu ke mansau ke dedugau ba atas batu ba tengah lubok nya. Aaa ngagai ditu nuan. Aku kin ngambi kayu nya, ku Bayang bejaku lalu deka merejuk ngelawa pun kayu nya kin. Iya anak guai dulu ka. Tanah nyamai asai ati aku ditu ditu. Asai ke bisi utai merati ketua ari tadi. Pia ku Dana tadi bejaku nagang tudah Bayang. Au ninga Dana munyi nya dia da Bayang pen lalu nenur kediri peninga. Dia da mata seduai pen sama bela ke ginau merati ke rampa menua nya ke dia. Ya enda lama udah nya peda tak ada berebuk ai ba dalam mungkap batu ba mua ke kiba seduai iya. Nyadi ai lubok nya pen lalu keruh ngenyit laban utai ke pansut ari dalam lubok ungkap nya tadi. Pintar chukup pintar nuan siku pia ku orang tadi nyau rabau didinga seduai iya bejaku. Enti enda ketegal nuan udah nyadi kelawa aku siku nya tadi. Ku orang nya bejaku baru. Peda udah nya tak pansut siku baya belang belakang sereta bungkuk. Iku puntur ba tengan ngerayap nya tadi niki tebing lalu ngeredai diri nunga dana seduai payang. Mata iya nyau tecinang merening ngagai seduai dua nya. Bujang Bungkuk Belang Belakang. Ku mulut Dana nyebut nama utai ke baru pansut ari ai lubuk nya. Ngelala aku ga seduai nih. Tusah endar ga pama udah beberita tampak nama baka aku tu. Ku Bujang Bungkuk nya bejaku muji diri empu. Nama main tuju pejalai seduai rembus ngenyauh nya datai ba menalan aku ditu. Pia dek ku iya nanya Bayang enggau Dana tadi. Enda ibuh aku madah ngagai nuan tuju pejalai tua iya kitu. Pelaba aku nuan lebih agi nemu. Pia dek ku Bayang nyaut. Ninga jaku Bayang munyi nya. Bujang Bungkuk tadi nyau kakah ketawa. Udah nya tadi dia da Bujang Bungkuk lalu malik diri empu dah nyadi mensia siku. Enti seduai bisi ati deka ngambi pun kayu mansau nya, ka pen enda ngelaban aku dulu meh seduai. Pia deh ku iya bejaku tadi lalu nyintak ilang iya nganti seduai menyadi nya ke nyerang iya. Bah sapa bagi seduai deka mansang dulu? Pia deh ku Bujang Bungkuk nya bejaku. Tebaru tembu iya nya tadi ke bejaku munyi nya dinga utai Tanjung Semiu mansang nuju iya kia. Bujang Bungkuk tadi mujur nyilat utai ke mansang nuju iya nya tadi dah. Ngujung ke utai nya tadi lalu tepantup lekat ba pun surai siti ba mua ari belakang uhh Bujang Bungkuk nya maya nya. Pun kayu nya tadi pen lalu rebah nuju Bujang Bungkuk nya tadi. Dia iya kechit au nyeliah ke pun kayu nya tadi ensurai nya lalu nukup pun kayu nya belah dua. Aku nyatup nuan, ku Dana bejaku sambil ke kechit nuju Bujang Bungkuk lalu terengkah kira bisi menua depa meh ari endur Bujang Bungkuk ke uhh bediri ba dia. Nuan deka nyatup aku ngena jari puang, ku Bujang Bungkuk bejaku ngelanyai meh nya tadi peninga ke tudah Dana. Dana tadi lalu enda nyaut semina tuchum aja. Iya udah nya tadi lalu tepa jari nuju pun kayu ke udah rebah nya tadi. Ninga munyi utai tesemiuk baru datai nuju Dana nya kia. Tesemetap munyi ulu langgai tinggang terengkah bejari iya. Ngenuk enda lama tudah Bujang Mungkuk meh nya da peninga meda pemanah duku dana nya. Au enda nganti lama dana pen lalu masang nuju Bujang Mungkuk lalu seduai pen lalu bepantap ngelaban pangan diri. Bujang Mungkuk nyau kekalat diri ga dianjak tudah dana nadai ngetu ari tadi. Pama anak mensia tu. Berasai aku tu legi pama majak dianjak baka tu. Ku Bujang Bungkuk nya bejaku dalam ati iya. Nyadi iya nya tadi penyu ngasai kediri jari iya nyau majak pedis laban ke nepis pantap dana ne. Udah nya tadi dia iya pen ngelari kediri terjun ngagai lubok kin lalu malik diri empu ne nyadi baya baru. Meda baka nya dana pen lalu nerjun kediri ngagai lubok nitih ke Bujang Bungkuk nya. Berani nuan nitih aku nganyau paung pejani aja nuan tu. Ku Bujang Bungkuk nya bejaku lalu nguing nyerang Dana. Bujang Bungkuk tadi nguji iya deka nagup tudah Dana tang meh Dana mujur nyilat tagup iya tadi lalu mantap rusuk kanan Bujang Bungkuk nya peda lalu geguchur darah tadi pansut ari abi telih Bujang Bungkuk. Au meda diri empu ngudah bakal nama nyu ringat meh tudah Bujang Mungkut tadi da peninga alai iya tadi mansang baru nuju dana. Au meda baka nya dia dana pan nyu ngering diri nganti maya ke ngena alai iya nyerang Bujang Mungkut nya. Aaa kira meh Bujang Mungkut nya udah semak nyau deka nagup iya. Tekala nya mega dia dana lalu kunduk kediri. Lalu nganchum ke duku iya ngagai tunga perut Bujang Bungkuk nya. Udah nya sereta lalu di irit di urik sereta diperutik iya sekali meh perut Bujang Bungkuk nya meh nya. Nama pemarai siku nya meh lalu enda tepadah ke nyawa diri. Tudah bayang ke nyau melut mata meda ai chelum lubok nya tadi tengenyit bebali mansau laban darah. Peda kenu ku bangkai Bujang Bungkuk ada belubah pansut melepu lalu telentang ba lebuh lubok nya. Au parai meh Bujang Bungkuk nya da peninga pia ku Bayang. Iya pen lalu merejuk ngagai pun kayu mansau kin dah. Lalu dibantun iya meh pun kayu mansau nya tadi. Udah nya lalu kechit pulai ngagai endur iya nya tadi. Enda lama udah nya baru dana pemansut kediri ari dalam lubuk. Udah chabut nuan pun kayu mansau nya tadi aka? Pia deh ku iya nanya tudah Bayang tadi. Udah dik tu iya. Ku Bayang nyaut jaku sereta nyintak duku iya. Pun kayu nya tadi pen lalu dipepat Bayang menapat nyentuk ke tenyuh. Sereta nya mega tekala nya sumpah Remaung Langit pen lalu nadai agi mungkur menua Linur Mang. Dia baru seduai iya pan nyau meda pemanah rampa menua nya pengudah sumpah nya udah nadai agi. Terima kasih ngagai seduai Igat laban udah mujur muai sumpah Remaung Langit. Pia ku nyawa orang didinga seduai iya nyapa ari tebing seberai nyin. Sereta dah seduai iya kemalik tadi. Dia seduai bisi tepeda ke siku orang lelaki tengan iya umur benung tetegi ngepai seduai iya. Nyadi seduai iya pen engkechit mega ngagai tanah seberai tadi ngelawa orang nya. Aram nitihka aku seduai bisi orang deka betemu enggau seduai diatu. Pia deka orang nya tadi madah ngagai dana seduai iya bayang. Au nya alai seduai pen nitih aja ga pemai orang nya tadi. Au dia seduai dibai orang nya tadi datai ba puak menua Linu Remang nya. Selamat datai ngagai menua kami, menua Linu Remang. Pia ku orang nya ngelalu ke seduai iya. Bah, kin kitai tiga nuju meligai tinggi nyin. Din orang ke deka betemu enggau seduai nya nganti. Pia ku orang nya mai seduai iya. Au nya alai seduai pen dibai orang nya nepan lima-lima nuju meligai tinggi ke di diri ke bepuak menua nya. Amat manah menua tu munyi ku tusi sida apai ngelama tu. Ku Bayang jaku dalam ati iya. Au nya alai enda lama udah nya sida sebuat pen terengkah ba tanyu meligai. Au bisi dua iku jaga benung bejaga ba mua pintu nya. Aku datai deka mai temuai dua iku tu betemu enggau tuai laban nya peminta ari tuai empu. Pia ku orang nya madah ngagai dua iku jaga nya. Au pintu pen udah nya lalu ditukang meri pemendar ngagai sida tiga nya ke tama dah. Au datai ba mua pintu besai ba dalam meligai nya orang nya tadi pen lalu ngetu ba mua pintu nya peninga. Seduai nganti ditu enda lama. Ku iya madah ngagai dana seduai Bayang. Au orang nya tadi pen nguing lalu tama ngagai bilik siti. Au enda lama udah nya dinga nyawa orang ngangau. Tama kitu dulu seduai Igat pia ku orang nya tadi ngangau. Au seduai pen nama kediri mega ngagai bilik nya. Terima kasih Igat. Terima kasih ke tulung ari seduai. Pia ku jaku siku orang lelaki datai ngandak penatai seduai iya. Oh kering sereta tinggi orang lelaki nya. Bisi dipeda seduai iya surik bela ngelingi punggung iya nya tadi. Sigi baka iya meh aya pangan diri tusah sigi ditulung meh. Pia ku dana nyaut. Tau ambi ke seduai nemu tu meh ketuai menua Lino Remang benama Rumpang kedua bali nama iya Bujang Belang Pinggang. Pia ku orang siku nya tadi madah ngagai seduai iya. Apu minta ampun tuai enda ngelala nuan kami duai iya. Pia ku Dana bejaku lalu meri tabi ngagai tudah uhh Rumpang tadi. Tu kaban aku benama Laging, Pengelima Laging betul agi ne. Pia ku Rumpang bejaku tadi. Madah ke ngagai dana seduai bayang orang ke ngemai seduai iya nya tadi dah. Au enggau nya tadi dah dia dah menua uhh rindu remang pan nyau ngatur pengawa sida ke makai besai dikena sida ngerami menua diri laban ke udah tebelengka ari sumpah Remaung Langit. Nyadi bayang tadi nyu nganta kediri meh bekena ke gari ngepan ke bisi dibai iya kejang seduai ke deka mupok suba. Tang meh tudah dana tu tadi dep dinga nyu nadai mai nama-nama utai tang tan nurun pia aja iya nya tadi. Nama utai ke deka dikena aku daka ukai aku bisi bai ke gari ngepan ari menua suba. Pia ku Dana nanya. Anang irau nuan igat. Ngai aku bisi. Tau ulih kena nuan. Aram kitu enggau aku. Pia da Kerumpang tadi bejaku lalu ngirit jari Dana mai iya nya tadi milih kediri dah ngepan ke deka ati iya. Udah ke milih ti engkeman ba ati diri tudah Dana pan lalu bepasuk ke ngepan iya nya tadi. Peda kenu ku penyigat orang empu amat nyau bebendang baka mata panas manchar pagi. Amat pelawik pegu indu dara ne malik nyeling ari tisi. Sedu jaku bala sida ke ibu ne deka nyapai salai nyau tejapai ke ikan budu. Ngenu magang indai orang ne deka ngindir nangi kediri ukum butang. Raya penyigat laki nya sapa nya nama aku nadai kala meda ngelama tu. Pia ko sida ke indu bejaku betelai enggau pangan diri. Anak temuai nya dinga aku, seduai menyadi nya meh ke udah nulung muai sumpah ba menua kitai tu, ko siku ga nyaut. Au nya meh tudah Dana nyau berasai malu endar iya tu tadi lebuh kelalu diperening sida ke indu ngemalan nya. Nyau enda belilap ke merening tudah tuai. Oh nya alai dah peninga kitai tu tadi ngetu ditu dulu bai aku au nganti bisi awak ila aku datai baru ga nampung sera uhh nyidi tu ke ujung kaki. Nyadi nya aja ari ku peninga selamat beperindang. Empu dulu aku terima kasih semua.